Boah, ich kann doch nicht. Ah. Das ist Kopf. Is die Farb nochmal so komisch? Wie so automatischer Weißabgleich. Mann, ich hör net. Mann, ich hör net. Na egal. So, herzlich willkommen zum neuen Vlog. Denne vloggt und so. Und so, ja. Wir fahren jetzt nach Offenburg. Und da spielen wir heute Abend im Circle Club, ne? Circle. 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 Circle, der ist neu. Und ich glaube, es wird richtig nice, weil wir haben 400, fast 400 Zusagen. Die war behindert. Die, wer ist behindert? Die Anmoderation. Oh, ich finde, das unterstreicht einfach die Qualität des Vlogs. Vom Bahnhof, trotz LTE, fast keine Verbindung. Das liegt an der Menge an Leuten, die heute Ja? Abend Samstag. Liegt das da dran? Ja, ja. Der Boy hat Ja, keine Ahnung, das wär wie Samstag und so. Ja, ja, wegen Samstag. Wie so viele Leute, wo vom Dom sind, hätte ich keinen Empfang gehabt und so. Idiot. Ja, Idiot. Ja, ich ruf dich dann später zurück. Okay, alles klar. Mach's gut. Hab dich lieb. Dad. Ja, hab dich lieb, Dad. Tschüss. Wieder. Offenburg. So, her. Alter, was ist mit dir? Was ist los mit dem Jungen? Français. Bei Français ist es ein O, ist ein Nasal. Okay. Ja, A, O, O. Dann hast du alle drei Nasale geübt. Und das heißt auf Hessisch einfach, zünde mir auch eine Zigarette an. Zünd mir A, O, O. Idiot. Ich hab keinen Plan. Ich hab keinen Plan, was der Typ da von mir will, ey. So. Guckst du so blöd? Was für komische Geräusche. Ich hab in den Stuhl geschissen. Stuhl, ja. Hast du in den Stuhl geschissen? In den Stuhl geschissen. Was hast du? Ey, ich hab in den Stuhl geschissen. Eigentlich müsste ich doch anfangen, auch saarländisch zu sprechen, wenn ich schon mit Dende jetzt im Vlog bin. Ja, aber schwätz doch in Saarländisch. Ja, was soll ich denn sagen? Mein Name ist Ramirez San. Was würde ich dann auf Saarländisch sagen? Hi, ich bin's. Hi, ich bin's. In Nassin sind wir jetzt hier schon im Hotel angekommen. Und da das Hotel jetzt ja nicht wirklich über mehrere Räume sich erstreckt, hab ich gedacht, machen wir die Roomtour einfach aus dem Sitzzimmer. Roomtour im Sitzen finde ich sehr gut. Da bin ich dabei. Also, das hier, das ist die Sitzeck. Der Stuhl. Ja, der Stuhl. Hier ist noch so ein Tisch. Ja, mehr gibt's dazu nicht zu sagen. Das ist das Bett. Das ist das Bett, aber es ist ein Ah, ich muss doch aufstehen. Der hat doch keinen nur Platz im Kopf. Das hier, hier geht's drin zum Bad. Ist das der Wahnsinn? Guck mal, richtig schönes Bad hier, ne? Hallo, ich bin's, der Danny. Und da ist die Kloschüssel. Richtig schön gemacht. Und der Leiter, guck mal. Wie die Maat im Speck. Hallo. Wir haben eine Durchreiche. Es geht wieder los mit einer ganz, ganz kaputten Sache mit der Kamera versucht, aber rennen Sie einfach hin. Allein die Aufnahme ist super. Ich lass einfach so. Hallo, Bruder. Ja, bleib einfach so stehen. Hallo. Das ist ganz schön hoch da, gell? Da mir nochmal Langeweile han und nix mit uns anzufangen wisse, hat der liebste Kaitan gedacht, er bringt uns mal, wie nennst du die? Kotzpastille. Jelly Beans. Ja, auf jeden Fall sind das so Pastille und die gibt's in verschiedene Geschmacksrichtungen. Unter anderem stinkende Socke, Hundescheiße, aber es sind auch gute dabei. Zum Beispiel wie Zitrone, Kokosnuss. Kokosnuss. Ja, und auf jeden Fall wollen wir das jetzt mal testen. Hast du unser erste kleine Kotzeimer gebaut? Wie machen wir das? Ey, ich muss doch jetzt. Hast du Regel gemacht in deinem kranken Kopf? Ja, hab ich, hab ich, Alter. Sportlich. Okay. Hör auf! Jelly Beans drin, ich lese jetzt mal. Jelly Beans. Okay, auf jeden Fall gibt es acht verschiedene Sorten in verschiedenen Geschmacksrichtungen und die sehen gleich aus, aber schmecken halt anders. Und man weiß nicht, was man zieht. Ach, jetzt verstehe ich das. Wir fangen jetzt mal mit Tutti Frutti und stinkige Socken an. Das sind die ganz bunten. Zwei, drei. Das ist so, als wenn du so Gorgonzola-Käse in die Dinger gebaut hättest. Warte mal, jetzt ist schon nur, wenn du schon Gorgonzola sagst. Also, er hat die nächsten rausgesucht. Die schmecken entweder nach Pfirsich. Pfirsich. Oder? Oder Kotze. Oh. Go. Ich kann das nicht essen. Quatsch. Oh, wer macht sowas? Ah, Scheiße. Allein die Überlegung, dass es danach schmecken könnte, kriege ich schon die Kotz. Was ist das? Das sind die gelben. Popcorn mit Butter. Okay. Oder verfaultes Ei. Oh. Eins, zwei, drei. Ich weiß nicht, vielleicht ist der Rest Kotzgeschmack, aber ja, wir wollten vorher essen gehen und ich sag noch, lass es lieber. Alter! Ekelhaft. Alter, jetzt hab ich richtig Angst. Dann gucken wir, was das nächste ist, würde ich sagen, ne? Die Kackebraunen. Nein, es ist nicht Scheiße, sondern das eine ist Schokopudding und das andere ist Dosenhundefutter. Boah, ich kann doch nicht. Ah, ist das eklig. Oh, Gott, das ist ja für. Schnell was nach. Also mir hebt's doch ja echt immer extrem, ne? Dass du doch net borkse muscht. Ja, ich hab ja nicht das Schlimmste genommen wahrscheinlich. Borkse, ist das wieder so ein Dennewort? So ein saarländisches? Borksen ist die Technik, um Kotze zu beschwören, quasi. Ich bin Worksdoktor. Ich beschwöre Kotze. Oh. Oh! In der Eimer fast. So, reicht jetzt auch. Ja. Tschüss. Ihm stecke immer noch die Jelly Beans im Maul. Ich will jetzt mal was essen. Das ist nicht mal ein Salat. Hä? So, mir ware ewe noch esse gewese und do hammer jetzt uns noch e bissel dort noch ins Bettche gelegt, noch e bissel gebrummt. Und jetzt, gemacht. Jetzt gehn mer, gucke mer mol, wie mer in de Club komme, gell? Wir werden abgeholt. Ja, ich seh awwer kenner hier. Gucken wir mal. Oh je, guck mol, do owwe is e Vollmondche. Sieht mer den? Do schloof ich immer arisch schlecht. Ja, ich schnarch immer bei Vollmond. Was für ein Aufzug? Was ist das für ein geiler Aufzug? Du musst die andere Richtung filmen, da bewegt sich was. Nee, guck mal, da hinten. Ja, auch. What the fuck? Ja, das ist so richtig schön Techno-Schuppen, oder? Das ist Angst. Ah, ist der noch oben? Oder ist. Also oben ist. Ja, wir sind jetzt auf der Ebene, wo der Floor ist, auf jeden Fall, ja. Gut. Und da fahren aber nicht die Leute mit. Nee, das ist keine Person, das ist nur wegen Auffüllen für die Getränke und Scheiße. Hier hat sich eine unserer Art-Künstlerinnen verewigt. Ihr dürft euch nachher irgendwo auf dem weißen Balken verewigen. Ach, sehr cool. Ich weiß gar nicht, wo ich gestern aufgehört habe zu drehen. Am Kotzen, glaub ich. Komm, ey. Du musst immer direkt übertreiben, ey. Auf jeden Fall sind wir jetzt hier aus dem Hotel ausgecheckt. Wir waren auch immer schon frühstücken. Es gab kein Bacon. Es gab kein Bacon, Alter. Ja, weil du ihn nicht wolltest. Sie hätte dir welche gemacht. Die hat mich gefragt, ob ich scheiß Eier will. Die hat mich nicht gefragt, ob ich Bacon will. Die hat gefragt, ob ich Eier will. Scheißeier hat sie auch nicht gesagt. Nee, hat gesagt, mit der Eier. Das hat sie nicht gesagt. Ja, ist ja scheißegal jetzt. Auf jeden Fall sind wir jetzt hier am Bahnhof. Es ist wunderschönes Wetter. Ich habe ein Schlückchen Wasser. Da mein Freund. Der hat auch ein Schlückchen Wasser. Black Forest. Wenn wir nicht mal 10:30 haben, wir bis um 7:30 fast im Club waren, also bis 7 ungefähr. Und du denkst, dass du wirklich gepennt hast, ne? Und wir glauben, dass wir eine Dreiviertelstunde geschlafen haben, aber das ist einfach zu wenig. Aber es war auf jeden Fall ganz schön. Ja, wir fahren aber jetzt trotzdem heim. Ja, wir fahren nach Hause, aber es war gut. Ja, war's gut. Das war richtig gut. Spaß gemacht hat's. Ja. Und wir waren duschen. Das stimmt auch. Und wir haben Tagescreme benutzt. Tagescreme ist nice, weil dann trockelt dann die Fresse nicht in. Ich glaub, ich muss hier echt aufhören, ey. Auf jeden Fall schön, dass ihr dabei wart. Ich tät sagen, wir sehen uns einfach zum nächsten Vlog nochmal. Haut rein. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.